fakat se ponosim kad dolazim iz Zagreba. I neki dan sam išao provjeriti koliko duboko sam ukorijenjen u Zagrebu, koliko duboko mi korijeni burgerstva idu. I otvorim knjigu rođenih i pogledam, mama mi je iz Splita. Kita odmah na početku. Pogledam tatu, možda tata spasi stvar, znaš, možda je tata 2 put rođen u Zagrebu, nikad ne znaš, evo te. I pogledam, tata je rođen u Daruvaru. Daruvar, za vas koji ne znate za Daruvar, Daruvar je grad na početku Slavonije, poznat je po rimskim termama Aqua Balisae, što na latinskom znači jebem ti mater, ovo je vruća voda. I druga stvar, Daruvar je poznat po tome da ima češko-srpsku većinu stanovništva. Ja još imam tu sreću da je tata iz ovog srpskog dijela. Pa kad me neko pita, Goc, kaj si ti burger? Pa ja bi to fakat volio biti, ali realno gledajući ja sam četnički tovar. Znači,